Йөрөгән саҡта башҡорт туғайҙарын Йәнем әллә ҡайҙа елкенә. Ишеткәндә моңло ҡурайҙарын Йөрәгемә моңдар бөркөлә. Тауҙарына менһәм, ҡырҙа йөрөһәм Балҡый йәннәт нуры гөлөстан. Меҫкен башҡорт ауылын килеп күрһәм, Аңҡый хәсрәт, үлем, гүрестан. Гүрестандай ғәмле ауылдарҙа Ҡыбырлаша йәнле мәйеттәр. Йәнле мәйеттәрҙең ғәмен көйләп Илап аға Һаҡмар, Яйыҡтар. Янып-көйөп, бәғрем өҙгөләнеп Ләғнәт уҡыйым. Кемгә? Белмәйем. Килер микән аҡ көн беҙгә лә тип, Уралҡайға ҡарап илайым. Күрәм, үҙ олпатын боҙмай һаҡлап, Урал ята, әкрен, тын ғына. Ала шунда йәнде тынлыҡ ҡаплап, Килә башлай тәмле уй ғына. Ишеткәндәй булам әллә ҡайҙан Ырыҫ, бәхет, өмөт йырҙарын. Өмөт ҡайнап ташып күкрәгемдән, Көтәм тиҙҙән аҡ көн тыуғанын.